Ret saloñs ar Mariannoù ha Mariannezed. Ah ya. Ar re klask hini Morbihan. oa unan nemetken. Met... Non, n'eus ket, n'eus ket, n'eus ket d'unan ofisiel. Gallout a rez ober vel peus c'hoant, quoi. Zon da welet. Catherine Deneuve. Ya, Catherine Deneuve. Ya, Catherine Deneuve. Piv, piv c'hoazh? Evelyne Thomas, peus bet. Ah ya Enfin bon. Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, oui, ouais. Pauline Carton. Hein. Ah, nous on ket piv eo. Piv eo Pauline Carton. Oh, kozh eo, kev kozh, kozh. Ah, sur what Ya, ya. Bon, voilà, c'est tout. C'est c'est au salon Sar Marianne, par Marianne Nezet, par Marianne, Ya, ya, ok. ya, ya. Ha n'eus ket unan, n'eus ket ur patron unan el ma peus c'hoant, quoi. Gallout a reer ober unan evel peus c'hoant. Bez zo reoù a zo un tamm fentus, reoù gant lev, re hep lev. Unan, bez zo unan amañ hag a zo un tamm trist, pe fuloret, bez zo unan fuloret amañ. Rigolet anezhi. Reoù o kanañ, voilà, setu. Unan ur gomunist, eus ur Marianne communiste ivez. Ah, ya. Hag amañ peus karikaturioù deus, deus Daumier. Karikaturioù deus Daumier, amañ, ba, ar pennoù-mañ. Ar re klask hini ar Morbihan, bepred e lavaran da klaskit hini ar Morbihan, an hini gwellañ eo. Mais hini ar Morbihan n'eo ket trist. Fruchard. Ah ouais, bah celle, c'est ar, ar penn-neuz, quoi. Oh. Voilà. Oh. Setu.